Hi, asen Aortem maneni, Khrista temeim salem abener nenok ajak dangi. Taoba hopta nung aji Tenüngsang Ken tukur ka dak ajemdaker Tsüngremi kü den jembiba ni nenok den lemsatepogo. Aser ni iba video nung aji, ni koda ser Nagaland nungi China nungi England atong ta asüba iba otsü ashitsü ta ni shiogo. Aser ni tanü iba otsü ashitsüba atema iba video tatsüka yanglur. Aser aji oda asen Aortem nenok ajak dang kanga pelar, shinoki sa aji video kü indang video like süogo, aser ano encouragement aji, message yokogo, aser ano aji dang masü, aji kari aji, oh, next video atema yongya atar ta yamala tajungshiba osang, message yokogo, nenok ajak dang kanga pelar, kechiba süra nenoki ajungshiba agi aji tanüba ni ya sakar iba video yanglutsü asoshi mulungtsü liasü. Tanü ni sakar aji Tsüngrem dang ya, tanü ni video yanglutsüba ya kechi ajanga koba laishiba agi tenzüktsü ta sarasadema alidang Tsüngremi aji Mati tapu 28, wang aser kintem ajak nütsüng kümdakjang ta asüba, iba laishibaji azünger tenzüktsüba atema Tsüngremi jembia liasü. Anungji ni iba laishiba tamasa züngdi, kechiba süra asenok kechi südir saka Tsüngrem o nung ajemdaker alitsüba, aser Tsüngrem o dak nendaker alitsüba ibaji kanga tongtibang lir. Anungji ni laishiba mezüngi kü olaji metenzükner, anungji ni tamasa iba laishiba züngdi. Saka nütsüngtem ter kaji Galil nung aliba Yisui parnok dang ashiba tenemi ao. Saka parnoki kodang pa angu, parnoki pa külem. Saka karibo atsü ayonga liasü. Yisu arua parnok den jembi ashi, kotak nung aser alima nung ain tashi ajak kü nem agütsüogo, anungji nenoki wang aser kintem ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Aser ni nenok dang kechisa mela, item ajak benshitsü parnok dang sayuang. Aser ajiang, ni nenok den teti alitsü. Anungji iba laishiba ya kanga tongtibang lir kü taküm nung, kechiba süra aji wang aser kintem ajak nütsüng kümdakjang ta asüba iba dak ajemdaker ni DTS agidang, iba dak ajemdaker aji teaching ka liasü, aser ibaji iba teaching mapang nung Tsüngrem tejembiba kü dang remind asü. Anungji ni otsüji yamai tenzükdi. Ni aji, ni ashiba ama, ni Bible College nung zünger, Discipleship Bible College nung zünger, aji ozü yimdak, youth director ama tatsüka inyaka liasü. Aser iba inyakba mapang nung, Central Council nung ka nung atendang, aji nisung kati arur, aji Tsüngrem tenyar kati arur kü dang, hai tenü, na China atema aja ta shia liasü. Anungji ni, oh, aji kechi, ni mangatet. Odang aji pa oda shidangerba asütsü ta dang bilemer yutsü. Saka ni iba otsü ya kütsü dang shia liasü, aser kütsü aji ni joko China-i aotsüba asüdang, kütsü kü dang yamai ashi. Nai kodang aji Tsüngrem tenyar kati na Tsüngrem, na China atema aja ta kü dang ashidang to, ni aji kü sarasademba ka liasü, aser iba sarasadembaji Reverend Alemer aji Hong Kong nung alidang, Nagaland ajak sema, arogotem ajak sema, aji sarasademtsü sema ayongzüka jaja. China atema sarasademtsüba ayongzüka jaja. Aser ano ibaji dang masü saka Tsüngremi Naga nungertem, lanurtem China-i aotsüba aji, Tsüngrem tejembiba agüjang ta sarasademang ta sa Alemer ni shia liasü, anungji nia iba sarasadem nungji atentsü atema tenangzükba agütsü, aser ni iba anogo nungi tenzüker iba atema ni sarasademer ta kütsü shia liasü. Saka aji ni joko aotsü lemteter külen dang kütsü iba otsüji ashi. Aser ni aji iba tajaba na China atema aja ta asüba tajaba arudangji, ni aji kecha isap nunga maliasü, aser ni aji maneni, aji kü indang plan nung aji ano BTh yunem, aser BTh yunemer Servanthood Bible College nung aji counselor cum matron ama küma na shi inyak. Aser ano ibaji inyakera ano iba mapang nung joko ozü family Diphupar pei arur liasü, anungji Diphupar pei nung youth sponsor ama part time, aser ano part time Generation Countdown Youth Ministry ta yamai nung inyaka liasü. Anungji aji China tema jiba kecha tebilemba mali aji. Aser yamaji maneni ni aji Tsüngrem mapabo inyaker, aser aji China tema aji adasüba joko ama adoker aji, joko ama adoker liasü. Saka 2000 küm aji ni DTS agitsü atema Pune ao, Discipleship Training School. Aser iba agiba mapang nung first week teaching, mission challenge. Aser iba mission challenge nungji iba Laishiba dak ajemdaker, aji shibasa, nenok shibasa Tsüngrem o aji mangashiba lima. Tsüngrem oji aji asenokbo do Tsüngrem o ya kanga dang pulua angashir na, saka jaka aika nung aji Tsüngrem o pulua mangashiba jakatem lir. Item jaka jagi shibasa Aotsü mulunga lir ta challenge agüja liasü. Aser iba agütsüba mapang nung ni ajep. Aser ni kechiba ajep ta süra bangli, tenü na Tsüngrem, na China tema aja ta asüba ola do agi kü mulungjang nung jembi. Aji küm, iba ya 2000 küm lir, aser 1994 küm, aji iba tajabaji. Anungji küm trok sülen, aji ano maneni iba ola do kü mulungjangi aru. Ni amar liasüba ola do. Anungji ni kanga aoksa aser maneni ajeper. Hapta tebiyong iba teaching asüdang ni ajeper. Aser iba ajeba mapang nung kü metemtsür ka aji la Hollandtsür, la ja onok ajak külemi DTS agir, la ya ji na kechiba ajeper ta shia liasü, anungji ni la dang iba otsüji ashi. Anungji saka aji, ajebaji manener, anungji ni aji last day teaching nung, iba temer külen ni terrace ya to, aser terrace nung tur Tsüngrem dang yamai shia liasü. Tsüngrem, nai ni shitakba China tema aja süra ni aotsü, saka ni koma aotsü memeteta, nai lenmang sayuang ta dang shir yutsü. Anungji iba anogo nungji ni Tsüngrem nem telangzüba agütsü. Pa tajaba do küm terok tejaklen pa tajaba do ni aji ignore asü liasü, saka iba anogo nung ni tajabaji telangzüba agütsü. Aser saka iba sülenji aji DTS atem aser ni Dimapur-i meyipa arur Generation Countdown Youth Ministry nung maneni inyak. Aser küm ana inyakdang, küm ana iba Generation Countdown Youth Ministry nung inyakdang, kü mulungjang nung maneni mapang shia ji na China tema aja, na China tema aja ta asüba iba ola dogi aji jembia liasü. Anungji ni aji süra ya ni koda asütsü. Tang ya GCYM nung inyaktsüba ya, inyakba mapa ya, jangar nema dang inyakar. Mapa tajung saka Tsüngremi ni China tema aja süra ni koda sür ibaji ni koda sür aji atalokdaktsütsü ta mapang shia sarasadema liasü saka kiyongi aji chance kecha mali. Saka kenü aji Pune nungi, YWAM nungi shiti ka aru, aser iba shitiji lapokba, shiti nungji brochure ka liasü, aser iba brochure nungji yamai zamai zülua liasü. School of Frontier Mission. Tsüngrem na atema Tsüngrem tajaba ka lir. Aser na iba tajabaji meteta lir abang. Aser memetet yonga iba tajaba nungji nai telangzüba agütsüner bang, iba school ya kiang, iba ita asem training nungji nenok koda sür Tsüngrem nem iba tajaba agütsütsü ta asübaji sayutsü, aser ano ibaji dang masü saka aji Tsüngremi na kongi aja iba jaka jagi onoki yoktsü ta iba tayongzükba agütsüba brochure ka liasü. Anungji ni iba jagi kechi südir saka aotsü ta tenangzükba agi aser GCYM ministry toktsü aser aji oa agi Pune nung iba School of Frontier Mission agi. Ita asem tsüngda nung Tsüngremi aji jangja jangja na ya shitakba China tema aja ta asüba iba telangzübaji ngua liasü. Aser iba ita asem sülen, ano ni aji China aotsüba sen aika nung nüngdaker, item fundraise asütsüba atema, ano ni Siliguri nung oa agi Frontier Mission Resource Office nung aji küm ka shi inyaka iba preparation jagi liasü. Iba preparation agiba mapang nung aji asenok Nagaland nung asenok Aortem, kija aser kibong aser arogotemi aji ni kanga dang yariogo, nenok ajak dang kanga dang pelar. Tang aji iba video ya reprangertem nenok kari danga iba mapang nung to ni yaria liabang iba video ya ajanga ni nenok dang kanga dang pelar ta asüba iba tepelabaji lemsateper. Anungji nenok sarasadem, aser nisung aikati ni atema sarasademtsüogo. Anungji nenok sarasadem aser nenok rongsen tenla to amajok masü ni. Tsüngremi ni shitakba aji 2004 küm China-i ani ao. Aser 2004, aji ni 1994 nung tajaba angu, 2000 küm aji Tsüngrem dang aji telangzüba agütsü, aser 2004 nung aji China-i ayi. Aser aji Tsüngrem sayatingya agi kodaser aji ni China-i ayi, ibaji aji ni ano next video nung shidi. Kechiba süra bangli joko tang ya minute 10 jungogo, anungji ni minute 10 dak tali video ji meyangluner, anungji next video nung Tsüngrem sayatingya ajanga kodaser ni China-i anir ayi ta asüba iba otsüji ashitsü. Nenok ajak dang kanga dang pelar, aser aji oda kü tamang sarasademji yamai lir, Tsüngremi nenok ajak pa tajaba nung len anitsü, aser Tsüngremi nenok ajak nem aji pa tajaba nung jajatsü atema lenmang lapoktsütsü, aji kü tamang sarasadem. Tsüngremi nenok ajak moajang aser next video nung asenok ano maneni ajurutepdi.